Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Alors, débutons ce flash avec les déguerpissements dans la ville de Ouagadougou. La mairie de Ouagadougou a tenu une conférence de presse mercredi pour faire le point sur les opérations de libération des accotements et chaussées. Le président de la délégation spéciale, Maurice Konaté, a rappelé que les communiqués de sensibilisation et de mise en demeure avaient été diffusés avant le début des déguerpissements en janvier. Insistant sur une tolérance zéro, il a invité les populations à coopérer. Les actions de sensibilisation se poursuivront, accompagnées de contrôles et de sanctions pour garantir l'ordre et la propreté dans la capitale burkinabé. Le ministère de la Défense nationale a présenté la caisse d'assurance maladie des armées CAMA en prélude à son lancement officiel prévu le 15 février prochain. Destinée aux forces armées nationales et leurs familles, la CAMA vise à garantir un accès équitable à des soins de qualité. Selon le médecin colonel-major Saïdou Yonaba, directeur général de la CAMA, cette caisse dotée d'une autonomie financière est la première du genre au Burkina Faso et en Afrique de l'Ouest. Elle s'inscrit dans le cadre du régime d'assurance maladie universelle et des objectifs de développement durable. Le financement repose sur des cotisations mensuelles de 5,5%, dont 2,5% prélevés sur la solde des militaires et 3% pris en charge par l'État. L'adhésion est obligatoire pour tous les FDS et leurs familles. La gestion de la CAMA repose sur les principes de solidarité, transparence et rigueur afin d'assurer une prise en charge équitable des bénéficiaires. L'Église catholique du Burkina annonce l'arrivée prochaine du secrétaire d'État du pape au Burkina Faso. Le cardinal Pietro Parolin est attendu ce vendredi 14 février. Il est le premier ministre du Vatican dans l'organisation de l'Église catholique, chargé des affaires politiques et diplomatiques du Vatican. Durant son séjour au Burkina, le cardinal Pietro Parolin aura des audiences avec le président du Faso et le premier ministre et des rencontres avec les chefs coutumiers et les déplacés internes. Le cardinal Pietro Parolin va également présider la messe célébrant les 125 ans d'évangélisation au Burkina, prévue le dimanche prochain à Yagma. Et on termine ce flash en République démocratique du Congo qui interdit bien sûr depuis mardi dernier le survol et l'atterrissage des avions rwandais, qu'ils soient civils ou d'État. Cette décision intervient dans un contexte de tension diplomatique entre les deux pays, marqué par les violences à l'est de la RDC où le M23, soutenu selon l'ONU par le Rwanda, mène une offensive. Kigali nie toute implication et appelle au dialogue. Et c'est tout pour ce flash d'information en français. Merci de l'avoir suivi. Je vous invite à rester toujours à l'écoute car dans un instant, la version en mooré pour vous. Savane TV gɛdbar pʋʋs la bar kʋsg kiba koɛɛsã wakat la wotone pipi na wilgame tɩ sã ne meri wa rãmba sẽn yi n digd nebã n yɩs noa a yia bũmb tɩ waoodg meri wa taoor soaba Maurice Konate b seg sã ne kiba kɩdbã na yɩle n wilg bõe ninga sẽn be beene wã b wilgame tɩ yaame tɩ bãmb yiisa moon koeese n sagl nebã n wilg n kong n yaa rẽnda n kɩte tɩ bãmb yi wotone n na n dig nebã tɩ b yɩ n bas soya saglsa loog n nugu nebã me pa kelgde la leb n kẽngã taoore n wilg tɩ wa bãmb sẽn yi wotone wã sugr pa na n zĩndi segdame tɩ ned fãa yik n serg la a bas sora wa b sã n get tɩ caniveau rãmb bee be bɩ ned fãa serge sẽn na maan wa mɛtra yiib ba a tãabo n base tɩ fãa yaa nin-bʋɩɩda koglgo la bãmb sẽn maana a pa bũmbu sẽn yaa bãmb me raab ye yaa rẽ n sot b kotẽ tɩ bãmb ketame tɩ nin-bʋɩɩda b yɩ neb ninsã sẽn na n yɩ wʋndba sẽn na yel tɩ bãmb me tʋʋma a tõog n kẽnd wa sẽn segla tɩ d kogl taab yembre yembre. Wakat kãngã tɩ sodaasã taoor dãmba ad bõmb yalsa wotone n na yɩl n tõoge n pak sã neb tʋʋm noor ninga sẽn na yɩl n kogl sodaasã ne bãasã wɛɛngẽ wã. Wilgame tɩ tʋʋmdã menga na n yaa février yʋʋrã sẽn 15 samedi wã sẽn wate la nan na b sega kɩba kɩdba n wilgi tʋʋm noorã sẽn yaa to-to boonda kʋm noorã me koɛ-koɛɛga Caisse d'assurance maladie des armées, koɛ-koɛɛg CAMA, tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog sõng sodaasã neb zoags rãmba sẽn kẽed wa b ka laafɩ wɛɛngẽ. Sã n kelg wala colonel major Sayidu Yonaba, tɩ yaa bõmb n na n dĩnd sã ne tʋʋm noor kãngã taoore wilgame yaa pipi la wotone tʋʋm kãngã buud sẽn be sã ne Afrique wẽndig sẽn n lʋɩ tɩ ra tɩ Afrique de l'Ouest pʋgẽ wã. Delle a pʋgẽ beene me a na n yaa sodaasã n na n lob tab nug-nugu n bĩng b ligdu tɩ wa bãag wɛɛngẽ sã n wa kẽ bɩ b tõoge n dɩke n sõng sã ne ned ninga sẽn be wala raabã pʋgẽ wã. B leb n kẽnga taoor n wilgi tɩ kẽes sodaa kẽesã meng sã ne tʋʋm no-kãngã pʋgẽ wã a yaa bũmb sẽn yaa tʋlem tɩ bala yaa sodaasã yõor koglgo, yaa sodaasã deb zak rãmb yõor koglg pʋgẽ la tʋʋmdã me na leb n tʋma sã ne bu-peelem pʋgẽ pa bũmb sẽn na n yɩ liblibi sẽn na yelẽ tɩ bala wakat ninga sodaasã mi n be zu-loees pʋsẽ tɩ ligdã yãaba sɩd yaa toog la b sã n na n taab n maan wotone a yaa bũmbu sẽn na yɩ sababu tɩ b yʋls b fãa gilli. Del tʋʋm noorã menga a na n paka sã ne février yʋʋrã sẽn 15 sẽn wate. Catholique tigim roogã rãmba yaa me tɩ bõmb me sogendame n na yɩl n tõog n dee sã ne papa pʋgdga sẽn na n wa sã ne Burkina Faso. Bõmb me yaa cardinal Pietro Parolini b sẽn na n wa na n yaa arzũma kiuurã sẽn 14 février sẽn 14. Dẽnd b sã n sig Burkina Faso kaane, b na n sega Burkina Faso tẽngã taoor saba, b na n sega sã ne premier ministre, b leb n na n sega rao mik nanamse la b seg neb ninsã sẽn zoe n bas b ba yɩra n wa yõ gãag sob n tɩ boone tɩ PDI rãmbã. D sã n gese cardinal Pietro Parolini, b leb n na n tũusa zĩ-kãng me n tõoge n yãag sã ne Burkina Faso rãmb tɩ b tõog n maan sã ne tig kẽeng ninga b sẽn na n maane sẽn tũud ne katolika sẽn kẽ Burkina Faso kaane a yʋʋm 95 la wotone na n yɩ yagem me la b na n tɩ kãnga dɩl nin-kãngã sẽn nin-kãsenga b na zĩnda beene. République démocratique du Congo, koɛ-koɛ RDC, yaa beene n basd zabrɛ kɩba tɩ na n wilgame tɩ sẽn sɩng ne masã bãmb me wilgame bãmb pa leb n date tɩ sɩlg yisã ne Rwanda n wa tĩimdi pa rɩ sɩlg yisã ne bãmb nengẽ n kẽng Rwanda ye. Tɩ bala sã n gese bãmb pa tẽ n pag so-kãnga tɩ yaa yaa Rwanda n ligem sã ne bi-beesã poorẽ sẽn boond tɩ M23 wã tɩ b ta RDC nin-buiida n kʋʋda. Delle bãmb sẽn mi bala relame tɩ bãmb yala yel-kãnga sor pa leb n kõ tɩ sɩlg yi Rwanda n tĩimd sã n yaa ne Congo ye. Yaa woto ne la b wilg yã la b leb n kõ vẽenem tɩ sã ne bi-beesã b sẽn boond tɩ M23 wã oni wã sẽn yaa ãndũniyã sul kẽengã bãmb meng kõ kibar n wilg bala tɩ yaa Rwanda n be sã ne bi-beesã poorẽ wotone. Saban TV jet baad pʋʋs la baar kʋsgo tɩ ba koeesã sẽn da be nungẽ la woto.